Eba seat le joto 28 ta se ba. Chini bubagra hinwi ba sabno ticket rinai, sabno riya. Abo bobo jotono rina muchungjago. Jodi no 1000 ta seat tongkha, bo 1000 ta phano rikha mung hai se. Tei chini bubagra je aswk democracy babe jotono kok sawi, jotoni khano supungnani bo muchungjago. Hai phano seat le joto 28 ta se ba, 28 jonani bumung bubagrani je uansuk twino abo khlaijak kha. Chini je candidate chongmani, chini joto candidate rokno ang congratulation janago, khakchangma tei hamjakmung yapharo. Norok bubagrani je dagamani samung, abono norok khari tangano. Chini Tiprasarokni future ni kokno uansugwi norok samung khlaiano. 28 jona chini Tipra Motha party ni je candidate chongjak kha, abo bebakno chini bubagrani choice, hai khe bubagrani saijak chini adong. Tripura o kwbangma chini warriors bubagrano hamjaknai, bubagrani bagwi sal thwgyawi sal brum brumno samung khlai tongnai, omo hai leader kwbangma tongo chini bubagrani logi o. Phiya ba seat le joto 28 ta se ba. Chini bubagra hinwi ba sabno ticket rinai, sabno riya. Abo bobo jotono rina muchungjago. Jodi no 1000 ta seat tongkha, bo 1000 ta phano rikha mung hai se. Tei chini bubagra je aswk democracy babe jotono kok sawi, jotoni khano supungnani bo muchungjago. Hai phano seat le joto 28 ta se ba, 28 jonani bumung bubagrani je uansuk twino abo khlaijak kha. Khe bubagrano to khulumung yapharo, bubagra nwng tongmani bagwino chini Tiprasarok tini wngswk jagao sokpaikha. Thinango teibo kuchuk sakao sogwinai asa khaio. Chwng Tripurani joto lukurokno chini Tipra Mothani wngwi ang khakchangma tei hamjakmung yaphar horo. Norokni uansukmani moteno, norokni samani moteno bubagra kunu rajnoitik bodol bai alliance o thangliya. Karon chini thinangni kokno uansugwi, chini bwsa bwtwi busukni kokno uansugwino bubagra kebo bai alliance o thangliya. Khe tabuk 12 tarik norokni ashirbad, norokni hamari chini bubagrani yapri kwrak khlainai, abo chwng jotono sai mano. Haini bagwi joto lukurokno khulumwi koijao, uansugwi bujiwi chwng 12 tarigo vote ma rilainai. Gonotontroni raidao ba chwng vote ni bisingtwino chwng dopha hamkrai ma khainai. Kunu khaina kwrwi, chwng baidhyo, karon Tripura o rajtontro kwrwi, chwng abo jotono sai mano. 184 jona raja chai thangkha, chini Tiprasarokno rule khailangkha, amswk bosor. Chini Tiprasa bo chwng rule khainani rwngo. Abono proman, abo itihas sao. Laibuma sao Tripurani. Khe aboni bagwi chwng Tiprasarokbo thinango, teisa o Tripura o chwng chini bubagrani bisingtwi chwng rule khaimannai, abo chwng saimano. Kintu kwbangma lukurok ticket maya wngwi bodol swlaimani rok chwng nukjago. Hwnkhe bubagra kha sajago omo hai rok nukha hwnkhe je chini warriors rok, chini dophani bagwi samung khlainai leaders rok, jodi omo hai khe bubagra no yakarwi thangkha hwnkhe bobo kha sajago. Kintu amo bai effect to kunu wngya do. Chini lukurok jotono sawi mano je amo bai kunu effect wngya. Wngya phano je borokno leader swnamkha bubagra, o leaders rok tini jodi omo hai khe bubagrano yakarwi jatiyo rajnoitik bodolo baharkha hwnkhe abo chini Tiprasarokni thinangni bagwi abo kaham wngwi manya, abo chwng jotono sawi mano. Hwnkhe kwbangma borok rok mane chwngno phone khaikha, tangwi local candidate riya, local candidate hwnkhe kaham. Chwng local candidate bo ri naikha bubagra 2021 ni simi. kwbangma local candidate tini Tipra Motha yakarwi kubuni rajnoitik bodolo thangwi tongma bo chwng nukha bwle. Hwnkhe local, local ya, abo important ya. Important hwnkhe chini thinangno chwng bahai khe kwrak khai narwknai. Chini laibumano chwng bahai khe kwrak khai narwknai, abo se chini uansukmung wngna nangnai. Khe je bororokno tini bubagra ticket rikha, amo bai je ticket maya wngwi thanai, borok bo bwkha koinani kok ya, bwkha thwinani kok ya. Karon bubagra je babe uansugwi samung khai tongo, abo chini lukurok bujina nango. Hwnkhe chini lukurok jothesto bujo, jothesto bubagrani logio chwng jotono sai mano. Leader khoroksa khoroknwi ayang uyang wngnaino baksa rang puisa nangjago family o, baksa wngkha power nango, ticket nango hinma bai kwbangma rajniti bodol rogo thanglainai. Future bo thangnai, thinango bo teibo thangnai hinwi chwng khwnawi tongo. Thang tong chwng kunu wngjakya, bubagra bo kunu wngjakya, effect party o kunu din kwlaiya. Kintu bwkha khamjago ta chini bubagra, kha khamjago je omo hai khe dophani bagwi samung khaina hinwi chini bubagra kwbangma lukurokno ticket rikha, EM wngkha, MDC wngkha, hwnkhe MLA, chwng tini minister wngjak, kintu omo pod rok abo bebak no temporary se. Even chwng